chabe ndilula tu kuchoka mutima mwatu tola tu. Ndikulandireni mu program ya Zanchito Entrepreneurship Voices series dzina langa The Blessings Mpinganjira. Mu program yathu lero tikhale tikumva zambiri zokhudza masomphenya a 2063. Tufuna tidziwe kuti kodi masomphenya amenewa akuti nji pa nkhani ya chinyamata maka pa business kapena tinene kuti entrepreneurship pa Chingerezi. Mu studio muno ndi ndi alendo amene atithandize kuti timvetse bwino mutu omwe tikukambirana lero. Tili ndi Madalitso Banda kuchokera ku Clay Designs. Takulandirani mu program yathu. Zomwe kwambiri. Tathokoza. Tili ndi Chiza Mhango kuchokera ku Chiza Clothing Line. Takulandirani mu program yathu. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Tili ndi Atapiwa Nsanja kuchokera ku Simedi. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Clipson Daudi kuchokera ku Teveta. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Funso lathu loyamba lipita kwa Atapiwa Nsanja kuchokera ku Simedi. Timafuna tidziwe kuti kodi Vision 2063 ikuti chani maka pa nkhani yokweza chuma cha dziko lino, ma innovation ndi kudzidalira pa nkhani za chuma. Vision 2063 ndi ngati ndondomeko imene inakhazikisidwa pa nkhani za chitukuko m'dziko lathu la Malawi. Tufuna tionesese kuti dziko lathu likhale lozidalira, loyima pa lokha, komanso lokomera aliyense. Nde kuti tikwanirise zinthu ngati zimenezi, vision imeneyi imakambamo za entrepreneurship. Tikamakamba za entrepreneurship, pali zinthu ngati kuonesesa kuti anthu akamapanga mabizinesi akutha kupanga zinthu zowonjezera mu chitukuko cha dziko lathu, imene muchizungu timati economic growth. Kuonjezera pamenepo tithokambaponso za ntchito. Anthu akamakhala kuti akupanga business yawo amalembaso azinzawo. Akamapanga choncho nde kuti akuthandizira kuonesesa kuti anthu sakumapezeka kuti amaliza skulu ndikungokhala komano akupeza ntchito. Mwina ndithokambapo zimenezo zokuti pa vision yathu ya 2063 pa nkhani ya entrepreneurship pali kuthandizira kuonjezera chuma cha dziko la Malawi, komanso kulemba anthu ntchito kuti anthu asapezeke kuti akungokhala akusowa chochita. Ndi zosangalatsa kuti vision ya 2063 kinoti muna masomphenya a 2063 achita kutchula ndithu kuti entrepreneurship ndiyofunika. Kodi entrepreneurship kapena kuti muna business ndiyofunikira motani kuti mpaka masomphenyawa achite ndithu kutsindika kuti entrepreneurship ndiyofunika? Ndinganene kuti masiku anowa ntchito ndizovuta kupeza. Ndiye tikamapanga maprogramu makamaka aza luso kaya ndi za maphunziro, tikufunika ndithu tizionetsetsa kuti anthu amene tikuwaphunzitsawo akatuluka akhoza kukonza ntchito mwaokha, akhoza kupanga mabizinesi, kuzilemba okha ntchito kapena kulembaso ena. Tikatero ndi kuti tikuonjezera mwayi wokuti anthu amene angakhale kuti ali ndi zochita zobweresa kaya tingati ndalama pa khomo ka upangiri wina ndi wina tikuzipangira tokha sitikudalira ntchito. Ndi entrepreneurship ufunika wake kumakhala kumeneko chifukwa munthu ukamapanga chinthu umakhala ndi maganizo akuti ndichidziwitsitse, ndizapange china chake choti mwina ndikhoza kutsekula kaya ka business kanga kaya zochita zina zake zoti zikhoza ndibweresera ndalama, komanso kubweresa ndalama pa khomo panga, komanso ndikhoza kulemba kwa anthu awiri atatu ena ndi ena. Funso lomweli tiyambire Madalitso kuti masomphenya a 2063 akutsindika ndithu kuti entrepreneurship kapena business ndiyofunika. Nzofunikira motani? Anandisangalatsa kuti popanga chinthu opanga chama chidziwitsitsa. So ubwino wa mabusiness kapena entrepreneurship zokhudzana bwino kuti aliyense amene akudziwa vuto lake, akadziwa njira yoti athane ndi vuto lake, sangangothana nalo vuto lake lichosadziwa njira yobwinobwino lake nditero kuti ndipanga bwanji. So kufunikira kwa entrepreneurship kapena za business ndiwakuti opanga chinthu icha, chinthu chonse chimampasa so drive kuti apange bwino, akwaniritsenso vuto limene waliona mu community lake licha. Nanga sinde kuti tonse tingapange mabusiness amodzi yayi. Mpezeka zoti mu community muja mabusiness aja ndosiyana-siyana and onse amakhala kupanga complement
moyo wathu kuutukula foti amabizinesi ndosiyana-siyana pali mabizinesi amaskulu mabizinesi atailoring mabizinesi omanga enafe adongo so tonsefe tikamalimbikira kuti mabizinesi athu tingapange bwanji even chumaso cha dziko imatani chimakwera. Ndingofuna kuvomerezana ndi alesi amene wayankhula makamaka Mr. Daud ananena kuti anthu akapita ku skulu amayembekezera kuti akagwira ntchito, but unfortunately that's not what's on the ground. Pa ground pakuonesa zosiyana. So there is a large percentage of young people in Malawi amene timati unemployed oti sali pa ntchito. Ngati wachinyamata amene yoyo akupanga business ndekuti tikuchepesaso ija unemployment jet anakambapo tabiwa kuti amatha kulemba anzawo ntchito. So with the idea yokuti ena kupanga za dongo, ena kupanga za uterala, ena kupanga kaya zobeka, ndekuti tikuchepesaso unemployment ija. At the end of the day ngati achinyamata tingoyerekeza alipo 8 amene sakugwira ntchito mwa anthu 100 koma akupanga entrepreneurship, ndekuti economic growth ija ikuchitika komanso tikuchepesa things like my crimes kaya mwina ena amangopita kukamba kupanga drugs and alcohol abuse. So when a young person is busy, because that's also what I read in the agenda 2063 that is promoting youth entrepreneurship and empowerment. So imene yonso ndekuti kuthandizira kuti ngati unemployment rate ija ikhale ngati kutsika komanso issues of drugs and substance abuse ikukhala ngati sikuchepa. Tipite kwa Daudi kuchokera ku Tiveta. Yes. Timafuna timve kuchokera kwa inu kuti kodi ndikufunika kotani kuti maphunziro athu apereke gawo lalikulu pa nkhani ya entrepreneurship. Anzanga akambapo kuti tikamapanga sukulu tikufuna tiyang'anisise kuti kodi munthu akachoka sukulu akapanga chani. Mwina pa chizungu amati livelihoods zimene munthu umapanga kuti zibwerese chakudya kayandalama pa khomo. Tikayang'anaso population yathu imene ili Malawi muno ambiri ndi achinyamata. Nkhale mu Malawi 2063 zimenezo zanenedwa ndithu ambiri ndi achinyamata. Nde tikamapanga maphunziro tionesese kuti tikuyambira kaya ndi ku primary kaya ndi ku secondary kumafika kuma technical colleges, universities, tikemo zinthu zokuti zithandiza achinyamatawo kumadziwa kuyambira poyambirira pomwe kuti sikuti ndikukangoyang'ana ntchito koma ndikufuna ndizapange chani ndi luso lwanga ndi maphunziro anga chokuti chikhoza kuthandiza kuzilemba ndekha ntchito, kulemba ena, kupitisa chitukuko patsogolo. Kumayang'ananso kuti kodi pa market chimene chikufunikira ndi chani, chimene chingandipatse ndalama ndi chani, ndiye ndikaphunzira chakuti zindithandizira bwanji kuti business yanga izapangisa chinthu chokuti mwina pa market palibe anthu azachikonde chizathandize dziko la Malawi. Zikomo kwambiri. Tikadali ku Tiveta konko mukutani polimbikitsa entrepreneurship makapo wapatsa ophunzira upangiro otatha kuyamba mabizinesi awo mwawokha m'malo modalira kuti alembedwe ntchito. Tikumagwirizana ndi anzathu ku Ministry of Education pale pano kuti dakayankhulana ndi ku Ministry of Labour kuyesesa kuti wani maphunziro okhuza entrepreneurship kupatula chimene munthu umatha kuphunzira ngati kaya ndi plumbing kaya ndifuna ndizakhale mphunzitsi kaya ndizakhale tera ziyambire kumakalasi ang'onoang'ono. 1 2 mukapita ma technical colleges or ma technical and vocational training centers ngakhale kuti munthu akupanga subject yanji kaya wina kupanga plumbing, wina kupanga electrical installation, kaya kupanga automobile mechanics, kaya ndi tailoring and fashion design, kaya ndi ma arts, aliyese amatenga entrepreneurship kuyambira chaka choyamba mpaka kumaliza. Ndikuti azitha kuphatikiza kuti zimene ndikuphunzira ine ndingazigwiritse ntchito bwanji kuti ndikhozokhala kaya ndi business person kaya entrepreneur ndikhozokhazikitsa chinake chomanga ndalama. So aliyense despite kuti akupanga trade yanji timayesesa kuti azipanga entrepreneurship komanso timayesesa kuti akatuluka tiawunikire bwinobwino kuti mungalowerere bwanji, mungalumikizane bwanji ndi mabizinesi amene alipo, mungayerowe bwanji industry kuti muthe kuyima panokha kaya ndikuchita register business kumapanga zina ndi zina zoti zithandize chitukuko cha entrepreneurship. Ndimafuna ndingonjezeraponso pang'ono kuti pa maprogramu athu aTVETA timazindikira kuti pali mabungwe enanso amene ali ndi upangiri ofunikira kwambiri ku nkhani za entrepreneurship, nkhani za mabizinesi. Ndiye timagwira limodzi, timapanga ubale mwina pa chizungu tipati memorandum of understanding, ma MOUs
ndi anzathu awa ku simedi, tili ndi mgwirizano ndi mabanki ngati FDH, panonso tili ndi mgwirizanonso ndi anifi, chifukwa timadziwa zoti munthu ukaphunzira luso lina lililonse kena kuwapanga za entrepreneurship kuti ndingapange bwanji business kuti ipite pasogolo ndi zina zotero, pamafunikirabe ndalama, pamafunikiranso ma service ena ndi ena amene amathandizira kuti business ipite pasogolo, ngati registration of a business ndi zina zotero. Ndeti kumapanganso maubale ndi makampani magulu ndi akadaulo ena ndi ena amene ali akatswiri kunkhani za entrepreneurship, ndikumatenga ma students aja akachita graduate kwachita link ndi anthu aluso ngati amenewo kuti awunikirenso mbali zina ndi zina, athandizire mwina kupeza kampamba, kuwapasako mwina maphunziro a how can you manage a business ndi zina zotero, zimathandiziranso kuti anthu achatani apite pasogolo. Ngati tingathenso kunchita atachi mwana uja kukakampani kuti aphunzire, monga awa mwina akhala kupanga business adali akhala kupanga business kwa nthawi yayitali, mwina akudziwa zinthu zimene zili pa ground, timbweresa mwana mwina kukampani ngati kwa wakhaleko aphunzire koso zina ndi zina. Izonso ni mapulogalamu ena amene timachita kuti munthu uja tinchoseno kuchokera kophunzira kumuchita transit kuti alowe into the market or the labor market, business market. Kufunika kuti timve kuchokera kwa ine yake kuti kodi ni mavuto otani amene mukumana nawo pa business komanso ma solutions angakhale otani tisanapite kwa adindo kuti nawonso akambepo maganizo. Tiyambe ndi madalitso. Tapiwa anafotokozapo za mavuto ena amene ali mu entrepreneurship mdziko muno, mwina mbali yako ni mavuto otani amene alipo komanso mwina solution yake tingapange bwanji? Pankhani atapiwa namumvapo anakamba pankhani za magetsi. Ine kumasulira kwanga ndine kuti vuto la magetsiro mwina tilike ngati ku technology osati magetsi as in Eskom power. Chifukwa to be honest, ine have been a victim whereby blackouts anandonongerapo machine kale lija mona koma panopa I'm able to operate for magetsi sakutima. Komano tinene kuti equipment nimene iliyovuta kuma entrepreneurs ambiri kuti apeze yankho ku maganizo amene ali nawo mutu mwawo pa za business imene afuna kupanga. Kwinanso ineyo ndikakhala ndinene kuti ngati munthu oti akupanga business ndona ngati kuti ma challenge amene timakhala nawo ndi kusadziwa mtima wa ndalama. Ndi ndalama ija ikadzatiyandikira ka business kachakahita wapeza makastoma ako oyambirira kupeza kuti basi kachimwemwe kwambiri pamene pachapo ndikuzayiwalanso kuti business ija ikule uyenera kuti uzisamalira ngati mtengo kuithirira and the like. Ena mwa mavuto amene ngati opanga business timakumana nawonso ndi kupezeka kuti tili ndi ma institutions akuluakulu amene akanenera okhala othandizira. Kwa ineyo in the nature of my business I do feel kuti polytechnic ija ndi master ija kabunda mamuti azipanga maganizo othandiza kwambiri pa kupeza ma solutions ama entrepreneurs. Ndimona ngati kuti ali ndi kaulesi pamene pachapo futi there are some set of machineries amene timakagula kunja kuti atopanga anthu koma ifoti ali ndi ulesi. So zikanakhala bwino titakhala kuti pa mavuto onse amene timakumana nawo ma business iso titakhalanso ndi platform imene tikhoza magawananso mavuto acha kuti mwinanso tonsenso tingamazathandizane kupeza solution ngati ama business futi ndi timakhala ndi mavuto ambiri. Komano mwina solution ingakhale yotani pa mavuto amene mwani nawo? Choyambirira chachikulu ndimona ngati kuti ndi maphunziro as a business amafunikira kwa munthu ena aliyense. For example, palibe munthu ena aliyense amene angakhale ndi maganizo akachitidwe ka zinthu angakhale akudziwa chilichonse cha chinthucho chifukwa maganizo ali nawo. No. Ine ndi maganizo auti ndikamapanga zowumba zanga zokenako kandi ndi loji ndifuna ma buildings ndikapeza tela. So tela uja nayenso ayenera kuti akhale kuti nayenso azinaphunzira bwinobwino kuti akamasoka how do you seam a straight line kuti line ija samakhale yokhota futi mazoona ari kuzinkhoso ere akuvala yachitenje koma tela la namenya yake malaini opotoka kumangodapo zoti koma ana amulipira tela la ameneyo. So a teller needs training in her line of work, and then osati apanga training yakasokedwe kokha koma sapangaso training yakasamalidwe ka ndalama ikabwera. How does she grow the money?
and ma solutions amene angabwere kwa ineyo amene ndimaona ndi kuti choyambirira boma aliyenera kuti maphunziro za manja za luso ndi zina zotero atayikaponso chidwi chifoti alinazo kale syllabus ya woodwork alinayo kale ya handcraft metalwork alinazo kale amanebu zimene zichazo mayeso ino munthu kalemba ni dowork akuka ophika amapanga zimene zichazo koma the only challenge is it's not mandatory, it's not forced kuti maskulu aja adzalimbikitsa anawo kuti aphunzire zimene zichazo. Maskulu ali ndi ufulu osankha ma subjects amene ali comfortable with at the school kusiya ntchito inayo za woodwork pamene kale zinalipo kale from the beginning koma kuti gulu lina lake linakuzoona ngati zopanda ntchito and it has affected everybody in the country because pakusowekera kuti ntchito za manja ndi zina zotero zizilimbikitsidwa kuchokera pa primary level. Ine chimene ndimaona kwambiri ngati vuto. Okay, so sindifuna kuthawa kwambiri ku agenda ijayet 2063 cause imene ijayo ukamayiwerenga ikuyankhula zambiri za entrepreneurship komano mmene ayankhulira enawa akambapo zoti ngati ku secondary kumakhala woodwork chani koma zinthu zimene zijazo zinakhala ngati zinatsekereza sizikupangidwa kwambiri ine sinapangeku mwachisanzo eti. So ndimaona ngati vuto ndiloti anthu ambiri entrepreneurship amaibwera ngati last resort. As a result most people fail or ambiri amaona kuti chiza anayamba zosokatu zikumuyendera naneso ndiyambe. You understand, you don't have any capacity or knowledge on what business is like. So asimedana kuti amapereka ngati maupangira amene ajet kuti amaphunzitsa anthu into business chani. So ukaipanga problem is ukaipanga entrepreneurship ngati your last resort ine ndakhala 2 years degree yanga ndungosamira mwina ndingoyambapo kaya mwina kuperekera nyemba kaya mwina kulima, you fail because you don't have my skills. So akukambapo zoti there is gonna be innovation kaya development skills chani zimene zozo zitakhala kuti isankhala on paper, it has to be there. Awa atiuza tumfunda yabwino kuti akamaphunzitsa chinyamata aja ma skills, there is an element of entrepreneurship. I don't know if other universities have got that. Komano kultivate amapanga zimezo koma kodi nanga ngati ku must kubunda. I know master is an entrepreneurship I think course koma kodi ma university nazo ziliko chifukwa munthu jakapanga degree akakabwera ndikuzangoyamba entrepreneurship ngati kuti bongo kuti nanga nzingokhala ndi kuti azipanga kuti awanga fail koma pomwe akakhala kuti wabwera outside kuti anayiphunzira entrepreneurship. Okay, it can be a last resort but they will have a knowledge kuti neyo this is how I will go about with my entrepreneurship. So it has to be emphasized. We know and aphunzire. Last week I attended a graduation ku Sosi and abanga graduate under a project Young Women Empowerment Skill something. Amaphunzitsa chinyamata, there was tailoring, baking and something else I've forgotten. But after that amapasa anthu aja ma startups. So there were 88 students who trained, but unfortunately only 40 managed to get the startups. So our akuphunzitsa za entrepreneurship anthu ambiri amakhala kuti ndovutika chani they don't have a startup angophunzira but they will go home still they would be just sitting. So there has to be also an element of financing or maybe access to loans, maybe access to where they can lend the finance and needed komabe kuti akhaleso ndi mwayo kuti they can have kandalama kapena kenakake kuti akhoza kuyambira chifukwa munthu ukhoza kuphunzira koma ngati ulibe ndalama or maybe kenakake kuti uyambire ndizovuta zikomo kwambiri chizopano tipite kwa adindo tamva madandaula amene achinyamata athu apereka komanso iwo apereka ma solutions awo koma timve kuchokera kwa adindo tiyambe ndi Simedi. Nkhani ndi imeneyi kupita chitsogolo chitani? Boma likumalimbikitsa zimenezi kuti anthu azikhala limodzi pa ma cooperative ndi kumapanga business limodzi ndi imeneyinso ndi ngati solution imodzi imene tingathe kuyang'ana. Anthu ambiri mwina ukafunsa amanena kuti vuto ndilo kuti ndilibe
kuti ndrama ndingayipeze koma even utakhala kuti ndrama zijamwapasa ndrama ijakapezeka kuti ayiwononga chifukwa kuti upangire weniweni wosamalira chuma chija alibe nde ifeyo so ngati mwina ateveta asimedi timapita ndithu madera osiyanasiyana kumaphunzitsa anthu kuti chuma ungachisamalire bwanji vuto lina limene limakhalapo limene timati ngati bureaucracy munthu ukapanga business umapezeka pena ukufunika ma certificate ambirimbiri mwina ngati umagulisa kaya umapanga kaya mwina ntedza umene kuti ukagulise ntedza uja mwina upanga peanut butter akuuza kuti upite kuchitedze ukatenge certificate phytosanitary certificate upite ku bureau ukatenge certificate upite ku Ministry of Agriculture ukatenge certificate ndiye anthu akamaganiza zimene zichakuti ndiyende mabungo onsewa amatha kusiya amatha kugolesi ndeno akuonesesa kuti mwina zonsezi munthu uzitha kuzipeza pamalo amodzi uzikhala ngati like a one stop center so and also establishment of incubation centers kuti munthu uja tikampasa tufuna titi inde timphunzise zopanga business komano kungomphunzisa mwina sabata limodzi siyokwanira nde tikhale naye munthu uja kuyambira pa point yokuti ali ndi maganizo chabe oti apange business ayiyambe business ija tikhale naye mwina miyezi 6 even chaka chimene kuti kukhala ngati kumpanga incubate kumphunzisa zonse zofunika pa business komanso kumaza muyenderanso munthu uja kumazaona kuti akutsatiradi zimene anaphunzira zija nde chimenechi ndi chinanso chimene boma likupanga kupanga establish ma incubation centers kuonesesa kuti anthu aja tikati taphunzisa business taphunzisa dizenizeni chaka chino tamva kuti ana amene alemba mayeso amene atalembe mayeso a MSCE are over 180,000 Malawi 2063 ukamba zokuti zinthu zimene tizichita focus tiziyang'ana population ya chinyamata kuti kodi in the next 10-20 years anthu amene wawaza panga chani they are the ones that will change our economy they are the ones that will change the landscape ndeti aphunzise one kuganizira manambala ongambiri 2 timphunzise munthu wathunthu skill knowledge ndi ma values omwe akhale ndi customer focus timuchite motivate mokwanira bwino kuti kodi nditalowa kumbali iyi ya entrepreneurship zizandithandiza bwanji amvetsetse chifukwa motivation ndi akiyati kamapusa entrepreneurship yoyambirira timene kunchita motivate munthu uja anakambapo zanga from simedi kuti tikama yang'ana zimene akupanga achinyamata kodi tikuzunikira motani pomwe tikupita kumapeto kwa program imeneyi ndipereka 1 minute kwa aliyense kuti akambepo kuti chofunika kuchita ndi chani takamba nkhani zambiri zokhudza masomphenya 2063 komanso achinyamata pa nkhani ya business tiyambira ndi dali chichitike ndi chani kuti tionetsetse kuti achinyamata sakuyiwalidwa komanso kupatsidwa mwayi pa nkhani ya business pa vision 2063 ine ndonanga mati ndi masomphenya aboma akuti pasapezeke otsalira mbuyo pa nkhani ya kutukuka pa khomo lina lililonse so kwa aliyense amene afuna kutukuka ine ndona ngati chofunikira ndikuti pakhale mwayi wa information kuti mwachisanzo ananena zoti anthu amaboweka ndikuti ayamba afuna apange business koma anyamuke apite kwakuti akapange register ake nawo apite kwakuti akapange register zimene zichazo zikakhala kuti zachepa kuti munthu atokhala ndi mwayi wongopita pamalo amodzi akapanga register athandizidwa uphungu uperekedwa asimedi ampeza ativeti ampeza tonse tikakhala kuti tigwira ntchito pamodzi kuti tiulani wina ndi nzache ndona ngati ziyenda ndikuona ngati kuti going forward we should make sure kuti zinthu zija it shouldn't be on the paper only komanso ngati tikunena kuti ma schools tipaitike mu curriculum and stuff there has to be also availability of infrastructure so the government should also take initiative to look into that more infrastructure access to information and hazizwa kuti chakuti ndikachipesa chakupakuti chakuti ndikachipesa chakuti tikamaka nkhani ya entrepreneurship it's about mindset change sitifuna zokuti munthu azingoyamba business ifukoti waona neba kugulisa mandasi ukhangati anthu ambiri akumapitapo ndi ineso ndiyambeso kugulisa mandasi komano tufuna kuti tizipanga encourage anthu kuti azibwera ndi ma ideas osiyana oti mwina wake sanapangeko ndi imene tikumayitchula kwambiri kuti innovation anthu azikhala ndi ma innovative ideas kuti akapanga business ija
aliyese ndithu mmene alili munthu amafuna chinthu chatsopano choti sanachioneko komanso tikapanga chitende kuti iweyo umakhala ngati kuti mpikisano siwaukuluwi ndi anthu onse ma customers azingobwera kwa iweyo nde tikamafuna kuti tipange encourage innovation tikuyenera kuti ndithu tikhazikikepo pa nkhani ya mindset change imene izibwera from entrepreneurship and kuti zimene zikatheke boma lonesesedi kuti entrepreneurship yalowa mu curriculum yathu ya Malawi. Zikomo kwambiri timalizire ndi Daud. Zomwe kwambiri blessings. Tigwirane manja tione target yathu achinyamata azimayi olumala osalumala tiyang'ane ma needs mu 2063 muli mapira aclear mbali za ulimi agriculture and mechanization kuli mbali za industrialization tiyang'ane so mbali za urbanization ndeti wonene sono ma enable aja anthu anapanga research ndikuona kuti zimene zikufunikira ndizi tikamaphunzisa tikamapanga ma business tikhale focused kuyang'ana ma areas amene aja nkumaonanso manambala amene tili nawo kuti tikuyenera kuwafikira komanso nkugwiritsa ntchito zinthu zimene anena kale anthu technology imatha kupangisa kuti chinthu chimene uchipangacho mupangiza mbiri kuti mukwanise zofuna zachani za market. Apa ndiye pamapeto pa programu yathu ndikukhulupirira kuti mpulogalamu imeneyi mwaphunzira zambiri. Mukhoza kutsatira maprogramu amenewa pa Zodiac Times komanso MBC. Musayiwalenso kuti mukhoza kumvera maprogramu amenewa pa mawayilesi onsewa osayiwala ma community radio. Timatsindikiza zinthu zathu mnyuzipepala zikuluzikulu za mdziko muno. Mu Weekend Nation komanso mu Malawi News mukhonza kupeza zinthu zathu. Dzina langa ndi Blessings Mpenganjira mukoma nonse. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when